Nir malä kɛ nhiam, dee ran nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn ti liŋ kä ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruacɛ dan banɛ liŋ ki mɛn, banɛ ro dan, luäk kɛ jɛ, a duɔ̱ɔ̱p mi ca lat rɛy wec, kä Koch County. Tëëkɛ riɛk mi ca lat ɛ wut, mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt mi tekɛ run da̱ŋ wäl rɛw kärɔ̱diɛn. Ca lat ɣöö cɛ nyam cɛ jɛ ka̱p piny, ca wut ɛmɔ ca lat ɣöö ca jɛ yiɛn kɛ run da̱ŋ wäl, kɛ ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt, kä cɛ jɛ luc kɛ kɔrɛ. Ci nyam ɔ ci yiëëdɛ cɛ wä tɛth niɛn rɛy wec, kä Juba rɛy duël wal, tuɔɔkɛ kɛ jiɛc la̱t, a jɛn dan ba liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ɛ ruac ɛmɛ. Banɛ cu rɛy lɛr mɛn dee kɔn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi ci nyal ka̱p piny ɛn nyam ɛmɔ. Cɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m, kä ɛn nyam ɔ tëëkɛ run da̱ŋ wäl rɛw kärɔ̱diɛn ɛ lo̱ ɛ nyam mi tɔt. Ca lat ɣöö cua gatdä tɔt ɛmɔ kiɛ nyam mi tɔt ɛmɔ mi tekɛ run da̱ŋ wäl rɛw ɔ. Cua jɛ naŋ rɛy wec kä Juba kɛ kɔr kä mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɛ ka̱p piny. Kä cua jɛn wut ɛmɔ bä cua jɛ yiɛn kɛ jiɛc la̱t. Kä cua nyam mi tɔt ɛmɔ cua jɛ naŋ rɛy wec kä Juba, kä Juba Teaching Hospital kä jɛn a ba jɛ wä thimɛn wi̱ni. Kɛn ɣöö dee buɔ̱ɔ̱t kɛ tin kɔn in ca ka̱m jɛ gua̱a̱th in kap jɛ piny thi̱n dee kɛ wä jakä jaak gɔaa kiɛ dee rɔ math kɛ wal. Ca lat ɣöö duŋdɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th dan in cɛ cop thɔŋ mi, ca lat ɣöö ci yiëëdɛ cɛ wä lɔ̱ŋ kiɛ cɛ li̱w gua̱a̱th dan in wa buɔ̱ɔ̱tkɛ wa kɛ guic thi̱n. Ci riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Ca lat ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn, kiɛ ca jɛ ka̱m run da̱ŋ wäl rɛy thiec jiɛɛn ti bɛ te thi̱n kɛ kɛ. Kä ca lat ɣöö bä jɛn bɛ ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ 121, la ɣɔ̱k ti ba col gat in tɔt in dan in cɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gat mi tɔt. Ca lat ɣöö bɛ ɣɔ̱k ti 121 bɛ kɛ yuɔr ciɛ man ni nyam mi tɔt ɛmɔ. Nyam mi tɔt in dan in cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ, kä cɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m, kä ci yiëëdɛ cɛ lɛni lɛ wä jiɛɛn bä rɛy duël wal kä Juba Teaching Hospital kiɛ rɛy duël wal in wi̱ni. Ca lat ɣöö jɛn, bɛ ɣɔ̱k ti 121 bɛ kɛ yuɔr piny kä jɛn bä ba jɛ yiɛn kɛ run ti cuɔp kɛ wäl rɛy thiec jiɛɛn. Ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Koch County. Ca lat ɛ kuäär kiɛ dieet wec ɛn cɔal kɛ i̱ Chief Matiek Puot Wur. Chief Matiek Puot Wur ɛ jɛ ram dan la kuäär rɛy wec ɛn wi̱ni. Ciɛ lat ɣöö ɛ ram ɛn ci riɛk ɛmɔ ci jɛ la̱t, kiɛ mɛn ci rɔɔdɛ jakä ɣöö bɛ riɛk mi di̱i̱t bɛ jɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca jɛ yiɛn, kä ci nath in kɔn ti la ji̱ dhuaar rɛy wec ɛn wi̱ni kä Koch County ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn wut ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ la̱t kɛ jɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ nyɔk kɛ la̱t bä ɛ ram la director kä Koch County, Brigadier General James Tut Wal. Ciɛ lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t la thuɔ̱k kiɛ ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn ci wut ɛmɔ cɛ nyal cɛ jɛ kɛp cɛ jɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m, kä ci nyam tɔt ɛmɔ ci yiëëdɛ cɛ wä jiɛɛn rɛy duël wal, kä Juba kɛ buɔ̱t tin kɔn ɛn ca ka̱mɛ ɛ ram ɛn ciɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Kä ca wut ɛmɔ bä ca jɛ yiɛn ɛn tämɛ kumɛ, kɛ ɣöö jɛn bɛ tekɛ run ti cuɔp kɛ wäl kä jɛn bɛ ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ 121 bɛ kɛ yuɔr piny rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛ kɔr pay pay wä, kiɛ pay pay wä ca naath ti cuɔp kɛ rɛw ca kɛ yiɛn bä rɛy wec ɛn wi̱ni, ti ci naath kiɛ ci mɛn cikɛ ka̱p piny bä kɛ buɔ̱m kiɛ ci guaal tɔɔt ci kɛn ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ ti ram kɛɛl tëë kɛ run da̱ŋ dhieec kä ti ram dɔ̱ŋ kɛ run da̱ŋ dhieec ti bi kɛn kɛ ni̱n rɛy thiec jiɛɛn ɛn wi̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn la̱t. Ri̱w nɛɛn ti ŋuan la kɛn gaat ti tiɛɛn la kɛn ka kɛp piny kɛ buɔ̱m kä nɔmɔ ca lat ɣöö ram mi wä ran ka̱p piny kɛ buɔ̱m ɛ jɛn ɣöö ba jɛ yiɛn kɛ run ti ŋuan kɛ ɣöö jɛn cɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk cɛ jɛ la̱t. Ɛn dhom kiɛ kɛp piny ɛ kɛl mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, rɛy wec ɛ kɛ ɣöö ca jɛ dee la̱t. Ɛ jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dɛm ni wee. bi cuc thi̱n.